Kam ke andoona yee o ɓiy a pare a pour o maafrel, ndax jegee ka andoona yee wax dëgg yàlla i mbap o naaga fapooxka nam ngoor a jegtu i mbapax ne, soit ne Aladji Massina fi'ina yo, jang morceau rek xumnoox ret, wala reta mena fapate wajanum, wala toko ngooy um, wala boog jeg a jeg oxa andoona yee wax dëgg yàlla o maaga maafrogel yete a faptooxna a cooɗ mbapax ne, nam ngoor a préparer mbapaxum bo yit roka kam nqel ne? Mbapax koy fogaam ole Amadou Moni a foga teen koy. Amadou Moni, maxey simnan a paax, ten it a foga teen quoi, a foga teen no mbapaxes i. À part Amadou, Ablaye Thior i, wen fop kan ndamtegaxam jom ne trop i. Fapes moom ten it a jega ka andoona yee yaam den ñakee, a jega ka ta fi'aneka, ka ta expliquer axama waaɗike yaam jom moom o kiin waaga lay xëyna o maak o rek, o kiin waagee paang xam-xam, o kiin waagee paang i. Voilà, kam xam-xam o kiin waagee paang a neew neew doomu adama o na janga njom leeg-leeg o jeg ka tegtalel, ndax itam a koɓale rokogoona reta i njom o waajel xaye o rokit kam njom ne, yaakaar xa pes xana soɓidong to nawle of a ndef saate fe yakarom, ndax itam ngoor me te refna a ràññe'e kam qel ke xaye o fiida poussière. Wax dëgg yàlla e o fog ni we yaakaar ne kam saate fe ye roog a feed na o war o waajani njom ne seƴ ne yaara ngoor kam a koɓe rokoona faap fe lulom a tegtalum, wala itam jeg a jego sëriñ oxa andoona yee a jeg ka tegtaluma taxar ke ndetoogona itam ñak e ka andoona yee wax dëgg yàlla o ret'anga leke jafeñooga weke jegoogano nam ñaaptoogo ke? A taxar ke a kama koɓ le rek, kama koɓale rek i. Yoqe koy o lamit goor maak we i de expliquer onga den, a lay waaɗ ke waaɗ kana waaɗ kana. Yoqe ndet no siriñes xin i waajanga njom leeg-leeg tegaam sutoox saate fe ret waaɗ ret no siriñes di mbi'anaam a tiid i ɓaatit fo ke. Kon wo jeg a siriñ oxa na fi'anang? Jeg am kañ i ka jeg am no gen e saate fe moom i, ndaa koy jegaam wa andoona yee koy a ndamtegaam saate fe a paax i, ndaa jeg am ko signer wa andoona yee deg koy den a ngen e saate fe koy, wa andoona yee moom a ndamtegaam trop i. Première Wagan Ɗuɗam, maxey simnan a paax i. Xaaga moom waagaam o lay deg deg tamo fadma njom a foga teen ginaaw roog, tamo fodma njom wagan a foga teen. Wagan Ɗuɗam, maxey simnan a paax a paax a paax i, yaam tena bug ama bug to roog a tax bilahi. Kam a koɓale ndetoona taxar ke leeg-leeg o ret fapale fadanga ndaxar neke ɓoor teen ne jeg ka fi'oona leeg-leeg aussi keke ona gas ka jeg ka fi'oona. Ngoor aussi anda a ñaap aussi i mbir i andan a xooɗa xooɗ no parfois o maafrang bo tam te leyaame non maaga ba i ndok nangam fo nangam. Ngoor ñakeer leeg-leeg i nga o ngoor maya ke ƴaxdiloxa kam ngel i, ken fop a foga ne ke andoona yee wax dëgg yàlla i lamtooga to encore ngoor o ga'oona tafil o xeefin mais rek o nga ngool ngel kami ngel no a jega nate saxta kaaga aussi tegtalo wala nama saxtu? No tegtalo rek, yaam njom moom a ref ka andoona yee manaam kaaga affaire ke a fog teen i. Njom affaire xeremo rek, njom affaire xeremo a jega a maya teen ka ten xupu teen sax i. Njom moom a jega ma tolola andoona yee moom xan wiin we lay oxe gime roog no xa buguna dëgg dëgg i. Kena ƴaxel, kena gasel fop a fiyel fop a paƴa refa pucan njerof ne ka a ɓaatay kin fidèle to yoq fop ay mankane yo i, mankane foga teen walay. Njom a jeg sansin i, sansin a jegu. Kam no ken koy i pare a mbaja bo ref na ngel ne saƴa pir ke ndoka gigim weke kam a lamba ke nafa ngoor a fapooxa a war ret no ma ngel na avant o sutooxa meen leeg-leeg i nga i mbir na andoona yee o garanga sutooxit bo no maax le mbind ne a jega foof la na yipel yaa fe fi'oogun ref e meen ndeysaan, ndax a jega fi'anooguna ten kaaga itam a foga no ka andoona yee wax dëgg yàlla a jega ka te fi'noonga mbir a keɓale andoona yee liɓooxoogano parfois miir a njega leeg war bo na keɓale liɓoox kene encore, ndax ngoor tektal kaaga itam foogaam ee war a waago. I waaga jeg a kañ o teganga moom xano janga ke nam ta layel o ganga fole woosin bata xupong i, o ganga fole refna no canal le o wosna ciiñ bata xupong. Xa reɗ njiriñ? Kaga tegtalo rek, tegtalo de walay ka fop goor maak na leyana in rek walay. Foof le no maax le. Foof le no maax ole xaga moom a jega ka andoona yee moom o ten o maages fi'anegamo ten te ref Sadio Diame, maxey simnan a paax i. Xaga moom dega dega moom yoq fop ten fi'anegamo ten waagmo lay. Xaga moom ku bug'uma njom moom secret mayu dega dega teno rek walay azim roga anda kaga i. Ginaaw yaay moom ñëw e moom nda ten moom wagamo lay loli maya yaam ten yaam mayu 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 affaire njomes ten ka te fog'u teen bilay kuma bugma yaam njom moom a jega ka andoona yee xano jangin waɗik ke gar unan fop ten fi'eegun waagmo lay te fop ten o daal walay. Voilà, roga fi'a fapooxa fiyani tektal ke fop wexey sutoox ko ñaap ka ngel na digante men fi ngel na o fes. A jega ka andoona yee parfois i nga'a leeg-leeg bo ta mbamir te jeg na ka fi'oona kabare refa wala jado leeg-leeg bo ta mbamir jeg ka gisoona ngoor pied fi'e ken avant o fad ka nqel na e leeg-leeg aussi o joor o ɗak te fad wala o fembañ quoi soit ka te waagna ref rek ndigante faaga yeg-yeg fe jeg'oona bo o fada kam nqel ne, xa ref pensée fe, xa ref cer ke nama saytu? Non, mi kañ leyange fo pama pare rek moom no njene moom ka sasa moom ka yakamte sax daawa pambaka dëgg dëgg, yaam may fiɗeles i dëgg dëgg moom xesanga bo lay xumam mbapane ba ngeng kang no ka yakamte sax daaw ngal na dëgg dëgg. Yoqe sax a jega boya yoon teguma ka legame ngoor keke nek sax wara fiyet nda yoqe sax waagkimo fi yaam kekes i yaam cer ke sum dëgg dëgg, wallahi lazim. Roga fi koy njom num a ɗooxe maafir ndax wetandooxano no xiid ola poussière yo wala raw gadu yo kam saate fe avant i ngara na sutax, ndax itam i njom pir mayu a soɓide d'abord njom den piran no saate fa, nam ga it o njom naaga, ndax wetandooxa no xiid refna fo drapeau le refna? No 2012. 2012. O xidaga in fa ido Bangaleer fek i mbiru final men poussière i o xidaga njomes mbiraan men saate fe kañ i njomes mbiraan saate fe, yaam njom ne fa a paale toujours i leyanga kan bug no maaf saate fe, te leyame mbir nano maaf ne saate um, yaam o maafange rek ay ɓay at problème, te leyame ñoowte bo a comme koy leyne ba xaye moom kan bug i maaf re saate fe, te leyame reti yaag comme bugano bo bugano, a leyame fiyen yaag reti. Yaam parfois a jeg wa andoona yee mbuud ke nuun ta mbugo mbuuda nuun. Walay i a soɓ ten koy a jega a grand paax Ali Badou leyanga te leyame Ngor leya maaf re saate nuun, leya maaf re wiin we mbago mbuda nuun and ke nu mbaag na e nda nu ngara nga wiin we nana ye diwiin a mbiya keek, diwiin a mbiya keek, to mose nga njom nuun, a leyame kaga mose leya maaf re saate fe. O xida ko leyume mi ren fe xan maafrel i maafrel, roga fi i maafrel bo ga'ano i fa ido Ɓangaleer i mbinaan njom naan in jangin took ido. Took ido. I. Ndeysaan, a qida pod num fiyo no drapeau, ndax Ngor a miñooga no drapeau poussière fe miñata wala drapeau pod num anda drapeau pod ne janguna poussière avant o déclencher ka no xiidum déclencher itam pour raw gadu? Mi koy poussière moom leyanga ndigil moom o sax wara an teen o ndik poussière ne roka poussière yaga pis ka xuɓama fop poussière ke toon o ndik o fogame o xid ax fiyanum gano ñoom ɓato a ŋaynaamo leyame wagato poussière ke i a de ŋaynaamo, nda gano erna ko yaga moom a leera xam ne caf sax, yaam mene nen fi'a poussière ten janguma caf, nen fi'a poussière ten jangma caf. Wo ye fiya poussière? I, ten janguma caf, a caf i. Xan i ngar tamit jangtoona caf. I. Waaw, ndiiki raw gadu? Raw gadu saat nu jang mek jangtanum saate Cinjayin. Medina. Madina Sangako kan poussière ka de mbañcaam de leyame xaye ma xaye bin kano yaam waago week, a leyame cungi raw gadu ke no fe ɓato cung fe a comme mbin Cinjay maaga fe um i ga'ano fe maaga a comme xama siga i me simnan a paax i ga'ano maafrel raw gadu ka bo roog fe jangin in fa Mame Sidi Karang i jangin. Ok, kon wo poussière premier drapeau of poussière comme ne rokona ngel comme jangano. I. Raw gadu encore o sutoox comme ne rokona raw gadu comme jangano encore. Waaw, ye watona raw gadu, ndax raw gadu miñata wala miñiro taga itam? Raw gadu ko ɓaat naam taga ndik koy. Xa drapeau ponu yakaro ye, ndax aussi xa drapeau jangogona saaku maalo ɗo wala boog xaalis a ɗo wala naaka commencer a ndef taga? No 30 mille ko moƴu may teen. Xaalis? Xaalis 50 mille andoona yee ndaa mi ɓisanga 30 mille jegeegum i. 30 mille ten jegeegum, ten moƴu may teen daal i. Kam no ke andoona yee wax dëgg yàlla mbir ne xe maafrel, o garanga poussière qualité i njom a ref qualité drapeau yo, o gar raw gadu qualité i njom a ref qualité drapeau yo, to raw gadu meno fesa liɓoxta, ndax itam o daawanga a caf rek a jega finition fa ma coom te ref e poids lourd ke digante koy njom ne xetu digante raw gadu fa caf ye andoona yee roog a fi'a koy rok taw gadu ke no xiidum njerne laacu confiance a jeg wala pousser pousse ne pousser ona ye wasi poussière ke raw gadu ke wala wartu bo xoox an xile me refna koy a fada ŋaay wala teg ke ne'u o waas raw gadu ke reta cafa ke. I erna koy yaaga parce que yit nen fi'a raw gadu anda mbir retanga ba fi'a raw gadu aga jeg a caf, mbir retanga ba a leye ŋaayamo drapeau wara waago ɓis ɓis o inanga raw gadu wara janga a cafa ka wara assurer a cafa ke i mi kaga an um yaaga i nanga moom andaam xile i nanga raw gadu wala citanga raw gadu a cafa ka moom wagan mo janga paax, xaga moom a leer axam i yaam i naga yaaga moom jegaam doole um i to dega dega moom je'aamo jeg teen affaire katan fe i bug anum trop sax trop koy walay. I kam taw gadu ke yakarame xaalis naak jeg eta wala boog kam taw gadu ke jeg ata naak leŋ wala naak podum jeg ota wala boog jeg'eero naak après o soog o garan cafa ke? No raw gadu ke, raw gadu jeg am teen koy naak ka njema sakan sax yaam i nanga yaaga koy commencer ndoonida naak. I, yaga mbe da naak i. Mban ado jegi naak fa saate fe? Saate fe daga jawdin aduma jang koy a caf. A caf. I, nda naak yaga me fiya poussière it, yaga me fiya poussière i. Ya njom nanga comme ça fogame meke i ngatu Toubacouta, i ngatu njom na Toubacouta, mi jang un il faut o gana gen a siwo. Ok, Omar Siwo. Omar Siwo, Omar Siwo a koom il faut ten i mbindalu njom nanga maafin ndiki a soɓ we ka ndoka a caf daga jawdin fadid goy leya leyne kam bugo maaf kene keke moni Amadou moni leyame Ngor, a leyame drapeau na ando naye kam tiyel, a leyame Issa cungkiro bo njom lakas nen leyne no waasi rek bo ret maaf rikel lene me njom moom comme i njange njom i waasi bo ndet rek i mbin contact rek i ga'ano roga fi maafra bo ga jang njom na il faut mbir ɓasul a koma la jang ma njom naga daga jawdin wagamo ley ɗanim bo roga feet, ɗanim bo roga feet walay. Kon drapeau laga oxe fo ina mbir ɓasul daga jawdin Ngor a ref. I, mi a ref kañ, mi a ref. Ye roga fi'na koy, wax dëgg yàlla, Ngor a ƴim tawgadu a garna caf, roga fi'a commencer a janga caf nam ye garuna koy bo moof xalaat a xalaat no njomof waas rawgadu wala boog buga bugo balancer a ndax a jeg ka yoqitna wala a jeg pir ka andoona yee a wene saate fe to a maafrel a caf to o ref rawgadu wara soɓ ka den. Waaw, ndigil kaaga moom a mat amo fi sax, yaam heure naaga yaaga wena maafrel yaag kas kasay maafrel, Amady Thioray maafrel, Ibou Thioray maafrel i. Yaaga sax jaab sax wase njom, yaaga jaab sax ay maafrel i kin toon i mat u mbi to na yaaga mi refo o ndeɓ kam den daal i ki toon mi jem soxo o miñ no affaire rawgadu ken ka tax un i anda njom moom ona o jega nga maak wa andoona yee roga ci'a den de mbaag com a njeg doole kaaga arrangement of a refa wo fe refna o ndeɓ, yaam wi maafrita waaga anda xile oxa xupna ten Amady a moƴo waag njom jege, oxa xupna a jaab njom jege, oxa moƴna xupna kas doole jege njelem waax nopi o tanga ko bo maafra fo wa maafra fo bo mera den o xotanga fo kendof rek a anda ye kaaga fikirang sax te ref. Chance fe jeg'oona ten refe ponkal ke maafirtooguna to a njeɗu pir kamil na saate fe ci'am a ci chance fa taxna e a ŋaayo fa yooɓato. Merci, kaaga a fi'u to yaaga Amadou mo nit a ga ndeysaan ten i waase in i raxin waase no saaxo leŋ kuma gar enterrement a saqa in a fi'an kuma goona daal a contact a fa in o fi'anga ka no warno fi tel o ngen xe ke nano fi tel neke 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 a fi tel i ne fu ne fu neka i walahi in toon daal. Roga fi'a koy i ngar na cafa ke e a cafa ken wax dëgg yàlla na jamano fe fi'a caf koy tembe limanam d'abord génération fe andoona yee wax dëgg yàlla no ngeta koy a caf tembe Ngor o waajoganga reta te leero me xaye e assurance a jega ne assurer tona yakarit o ngenof naaga yakartu xaye yàlla koɓale sutoxid'anga xaye lekole sutoxid, ainsi de suite an wa andoona yee wax dëgg yàlla we andoona yee na foof le nganu we andoona yee a singa ngedu encore a ngarid i njom num na cafa ke rokona taaga dëgg wetandoxo pitik d'abord rokona rek so champion ko andoona yee wax dëgg yàlla mo fa ƴuug an xile meke yooɓ keer xano kiin a ñiitoox a naf no rab. Naga time na koy Djiby Talen yàlla koɓale deuxième Usu Jagle ñoom xamandela i wiin fop yaga njom a ɗoma kores yaga njom pro jang njom dega dega moom ka xalatan sax. Anduna le. Anduna le ay Oumar Jalangin, Aliou Cité yin fo a jega pir ka ngen na Calan i fo win ɓasul fop fop ga'ano ka i ngetegun com ke yaga njom pro jangin a ɗoma de kores a caf yaga ɗoma trop, bilaay walaay. Fo a jega pir ka ngetegina ñoom Gora Sock in fop in fop o ga'ano i maafra fa den i fo champion mayu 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 daal i walaay. Waaw, kami njom nen encore ñakeer no we andoona yee den ngaroogu xaye njom saate o kiin a anda dayo um pression fe naaga maya a sutax itam a jega jeg ma andoona yee wax dëgg yàlla na sutwa xan fogre fo andoona yee saate of a ref wiin we soɓidom mais a jeg ka fi'aneena o naaga sutwa itam a jega ka ɓislooxa. Xaye koy i ngarna no tefa caf dëgg Ngor calcul fe andoona yee a jegante diggante rawgadu mentalité fe refna maaga diggante rawgadu bo a caf xa ref ke ɓaatooxna no xam-xamof wala boog no waagof no ke andoona yee jangato na cafa ke andoona yee maafirtoogona to la lima champion ko andoona yee wax dëgg yàlla Aliou Sota o lay'oona rek njom i nqela genoox yaakaaraam yàlla koɓale o lay'anga rek njom a genoox. Xaye koy lekul yeen fop a ngenoox xaye o genoox kam den xa ref ke ɓaatooxna diggante faaga ye genoona tembo koy kam a cafa ke. Ha, yaga njom kores dige moom ke ɓaatona ten a maya sax, a maya trop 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 trop, yaam yaga njom kores fele de walay lesin yaga njom fele de fele saaxo leŋ to anda o fuud ka wiin fop a yakarong o sutanga saate fe ref yaakaar kaga ɗoma ɗom trop i ga jega com ka andoona yee meke ndangan Sokone ga i mbi'ange soom njom ne de ngoor i mbe ne njom ne. Mais waagaam o lay bo roog a feed waagimo ɗaan, bilaay wala, yaam ande njom ne xaye waage dara, waage yooɓ teen dara, dara waage yooɓ teen, bilaay wala talaay. Mosemo fo endangan sokona a caf a comme il faut Gora Sock mbinalo, comme Gora Sock mafam final. To yaaga, est ce que yotando xa wa andoona yee yoq a kam fa andoona yee an a den kiino kiin yifa guma, to yaakaar ee xano kiin a fe took no kiin, a yong took no kiin, a xerel took no kiin? Dega dega ye naga yaga aussi jagle xa kam Djiby Tale na xa kam yala koɓale, a Assis Mbimama xa kam, Aliou Sita xa kam, Oumar Dialanga xa kam, Yankuba xa kam.